Скоро подружимся. Пока. Ладно, это я сама. Мы курим. А, все, все, я. Шантер. Амин әкеміз адасып жүрміз. Жүр, Амин өз. Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай. Амин әкеміз әші өлін тип келе жатырмыз бар ма? Скорттан келе жатырмыз. Нарысаңыз ұш Қытайды тонадық. Үйге бар, распаковка ашамыз. Анда күшті астына қыда тұрмыз бар ма? Қараңыз. Ой, автобус тосып тұрмаз. Қарымыз ашып кетті мә. Нарысаңыз ұш. А, ор бар ғой. Екі дорба орап бет, үйге барып ашамыз. Амин сығалы алатыр, аға сығып тұр, ашықсы кеп барам. Ошын бізде Алагөлге дайындық. Соған купальник, мупальник, анау мұны заказ беріп қойғамыз, соларды үйге барғанда шық көрсетеміз сіздерге. Біз жәнет шықып шығып. Шықып, короче, екі коробка шықтық, надан сағат шықты. Надан пудра. Пудра шықты. Кәні түрін көрсетенші? Нандай пудра шықты. Күшті, е? Сағынсайдың. Көзің бақырайды, сағынсай. Аштавай, автобус тосып отырмыз, әлі жоқ. Шыдай алмай, екеміз тесіп атырмыз, оны алардың бәрін. Ашшы! Сұрт әдеме е, коробкасы? Анам, сұрты да сонда екен. Сұрты да сонда. Girl деп тұр. Girl. Girl. Айнасы бар. Ей, алмай қосы. Алай шығай. Алмай тұрады сен. Менің сапсыны пудра. Қызлар шыдамай тағы да неғы батымыз. Әлі жоқ, короче. Короче, осындай крем. Мороженый крем. Короче, біз әрі крем вкусымен сақтаймыз. Ей, мусорын тастамасай. Мә, қандай әдемі. Нандай крем, короче. Нау, черника ма, қалай? Коробкасын неғыма подарк үйі бергенде. Есім көрек. Я, шаға біреуін берем. Иә. Мә, есі тем, ау, қыздар, есі күшті. Еші джингенге бересін Айданаға? Иә. Ода кола не тет. Иә. Қойсаш. Қойтим. Төртеуі. Ішінден шуал шуалына. Екеуі. Ашшаны. Ашшаны. Иә. Неге? Амина екемізді қарымыз ашып кетті. Шатанға келіп, шатанға. Тамақ шығаламыз. Ой, бірін саусағы тұрды. Тамақ шығалған келді. Қолын жүрін бәне. Шаршап кеттік. Автобусда адам көп. Неше түрлі үстер. Неше түрлі адамдар. Сырный палочка, мастель, да? Астықпа? Бет қағам ба? Мен тамағым келді, Аминан кәлі жоқ. Қарны аш, нау фетучини сырмен. Ас болсын. Ана қызда түсіріп жатқанғар, шағаласын. Енді бірінші өзім жейші өзім тұқын десе, қарны ашып кетмейін. Сырлық көп екен. Ресторанды көріп. Дәрте дамын бірінші. Данды, сөмға балықпен. Алғын жұртып алды шы. Вау, вообще супер. Супер.
Мә, қызыл балық пен пісяна. И мына сырный палочки еді күшті. Вообще супер. Саяхат жақта шафран деген бар ғой сол. Адыраштарға алып кетеміз ау деймін. Дәмді? Мен тамағымды алып ал, мен қызым. Мен тойып кеттім, Аминаңғы бургері енді келді. Аспасын, Аминаңғы. Дома уже тойдым. Мен уже тойдым, все. Касал болам, но. Мен тойдым уже. Күшті кен, вообще маған, надо на жерді тамағы. Аспасын, балам. Еңбегің бар, ондай заттар, арқалап келе жатқан. Қытайды бір тонап кеткен дейміз өз бар ғой. Бастайық па, ашайық па, шағаңы сүртіп үйге келіп, өзіме кофе жасап алдым бар ғой. Басыма ауырып кетті. Тез-тез ашамыз өткені бар ғой, мына жерде үлкен бар. Мен ашады. Мама! Айна, сен коробкаларды бөліп алайықшы. Сен коробкаларды. Мен ше ма. Екеуміз пакеттерді. Немен ол? Аш кішкентай пакетті. Мә, цветі күшті маған біреу. Вау, жақпайсың ба? Так. А, вот, короче. Так, мен қайлы келдерді. Нан дайда бақсың. Кремдар. Крем ба? Жаған кремдер ғой. Автобусды аштық қой. Жанна, мына рубашканы қара. Нандай пляжға рубашка. Мә, ұзындығы күшті екен, еще хыбышный бар ғой. Ой, картаж шетінен жасасың ғой. Мен оның аузын түсіп отырмын. Қараймын қандай еді. Ау, не? А, короче, мыналар ғой. Амина сумкасы кетті. Мен өзім ашасам ғой сумканы. Так, енді нанға басайық. Күшті. Мынандай кәусарға шалбарлар. Мынау не қандай? Пилоты. Орамал келді. Менің орамалым ғой. Мә, материал күшті. Ура, мынау қысқа ғой. Мынау маған. Ой, мынауға. Қысқа ғой. Короче, бұлай түстей берем. Нау тоже үлкенде түстей. Давай, мамайка. Қараңыздар өзді. Не ол? Купальник келді. Менің купальник. Менің купальник. Менің көлегі. Ала бірге етін көлегі. Әмі сарафан. Әне, қатушы түстей берем. Мәсі, материалын қалам. Йоу, майы күшті кен. Сатып қарадым. Ты нам не дашь, куда все было? Как это урамал еле? Урамал наш, правильно? Или оно купальник по? О, шорты еле, шорты. Рынши шорты, оранжевые. Поставили. А, юбка, юбка, мин юбка. Так.
Короче, Микки Маусының футболкалары келді, шорты отдельно, килоты отдельно. И Микки Маусының сумкасын көрсетші, көрсәр. Күшті е, ішінен де нелері бар. Дене шынықтыруға, можна салуға, ертен пляжға даже киімін салуға ауыстырылып. Аминаның сумочкасы. Эғыз көрінбей қалдың бері қарай кел. Нандай сумочка кішкенте өз таңдап алған ғой енді. Килоты и Микки Маус футболка. Нанда 2 килоты келді тағы да, бір зелен, бір роза. Ой, бергеш көрейік. Ой, күшті екен. Ала көлге берген ғой. Топ, короче. Так, ала көлге өзімен анда шорты келді. Жақсы екен хабашына күшті. Мына жаққа мән бермейміз, шашылып жатыр, келесі алып ашып жатырмыз. Кішкене арықтау керек, нанда шорты. Нанда килоты келді розовый и жаңа Микки Маус. Аминанка кішкентай екен ғой, мына үлкен Л-касы менікі. Мына килоты бір түрлі екен. Басқа футбол кию керек мынаның үстіне. Қыздар, потом мынандай жаңа қаусардың ақ қарасы, короче, ақтың
И нанды пляжға юбка, бүйтіп таға салап. И кепка. Кепканы мен керемет жақсы көрем. В общем, қоңыр түсін берген ол, қоңыр түсі кетті. Не өп кетті, алапаш өп кетті. В общем, басқа немен кеу керек қой, юбканы майка мен киіп алам ғой, ертен ала көлге барғанда. Уже кеш батты, шарша, вообще жатқап бізді жана. Киімдерді көрсетпедік е, бағанағы е. Бірақ Амина, тұршы Амина, покажи себя. Микки Маус футболка мен, на килотыды киіп жүр, әйтеуір. Килоты тура келген ғой. Сосын жаңа жолда подписчигін кездестіріп, подписчигін андай подарить етіпті. Андай резина подарить етіпті. Амина подписчик. Біздің подписчицамыз. Жаман шаршадығы, еще жатқағымыз. Кәусар сен бергеш, сен не келесің? Кәусар тоже бағанағынау Микки Маус футболка и шортын киіп жүр. Күште е? Болден шешіп қойындар, әрте ала өлге есі. Ала өлге кемесіне, ана тұрындар шекеуін көрейін. Нормально ма? Микки Маус деген қазы хит болады ма? Хит. Барби. Барби. Ен келес жыл Барби аламыз. Микки Маусында хит білесім ба? Мен бағана көп байқадым, көпсі Микки Маусының футболкаларын кепті. Так что, қыздар, осымен влогымыз аяқталды. Видеоның соңына дейін қарағандарыңызға көптен көп рахмет.